ambisyosa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agluto kanto iti kanon dagiti agmula iti bangkag. Manumanin a tao ti ilutuan, nanang. Saan ko nga mo no manudang o may agmula? Umay kanto mangyag iti danom, ang mga no adda makainom. Day tamanin umay mamalon iti danom. Anya nga rod ngay, sikat ti adda dito'y balay, iso as sikat ti mamalon. Ay, nagrigat ti biyag ti balasang iti away. Agluto iti kanan ti agmula. Mamalon iti nagtrabaho iti bangkag. Aglaba iti karayan. Apay akas ta ti saom, anya ti kayat mo. Nagmadi ti biyag dito'y away. Kayat ko ti mapan iti syudad. Syudad kunam. Di ka di mabutang iti ibagbagadang adda ka no soldado kan rebelde iti syudad. Italaan siguro ngam awan tunday tananang. Unak na siya klaang taglaba dito'y karayan. Anda kamit gayam dito'y karayan nga aglablaba, Melba. Nasapaak, tanapudot ti agsampay no nangaton di init. Di ka di masikuran iti biyag dito'y away? Apay ko mamasikuranak. Dito'y taanayanak. Dito'y tamat ngagnad. Di mo di kayat ti mapanmat ijay syudad? Intag trabaho ijay. Barang adda makasirpat kada taga syudad. Ha? Kayat mo asawan? Agbirok ka iti mga sawakan ka ijay syudad? Saan mitket di? Ngam no adda mailawan at taga syudad? Apay ket din asaan ngay? Ado ka numot ti rebelde ita iti syudad. Iso nga imadumot ti soldado. Anya kung matikabutan mo. Soldado kan rebelde ti agrinupa. Saan ada tayo? Oh, nakaumay ka mat friend. Anya ka diti may paiko kan ka. Awisan ka, kamapantay jay syudad. Syudad? Anya ko mati aramidan ta ijay. Inta ang birok iti trabaho ta. Nagmaditag yan dito'y away. Apay ko maamadi ako nam. Narigat iti syudad. Gatangam amin. Nagbasit asilid. Nagmina ti abang. Ngam no da trabaho ta. Agsweldo ta. Ngam dito'y awan sweldo ta. Agpanunutakpay. Ken agpakadakpay kadagiti dadakkel ko no anya ti kunada. Ipalawag mo kadakwada nga agsweldo ka no addan trabaho ta ijay. Apay nga gimimpaki ka. Saan ka pinalubusan? Taado ka no timakanigid nga da ijay syudad. Nanang, may saak asibilyan. Didak an-anuan dagiti rebelde wenno soldado. Natangken na talaga ti ulom. Kasano no kasla ijay maraway nga da mapasama ka rinupak. No addaman mapasamak arinupak, agawidak dito'y nanang. No apay mo't nagsadot ka dito'y away. Kasla saan ka taga-away? Kay kayat ko ijay syudad, nanang. Mano atawan anagyanak dito'y away. Dito'y away, uray awan kwartam, agbiag ka, tado ti maala, abulong amadengdeng. Ijay syudad ngay, ada ka dilibre ijay. Hello friend, nakaawag ka mat. Nakaimpake akon, si Kangay. Madama pa ila ang timpake. Nagsapa ka matten. Una, tapno masapa ta makadanon ijay syudad. Barang addapay ijay amamo. Pumanaw nga minan. Kat sublaten ta tisilid nga abangan na. Naawan masarakan ta at trabaho ta ijay. Agawid akmat laang dito'y away. Saan ta nga agawid adagos? Awan pa panan na, no di makasaraktan tumatlaang iti trabaho ta. Ay, noon niya launay nga minti pangayatam iti syudad. Ay, nauma ako dito'y away. Barang makasarakak iti pagswertyan ijay syudad. Kas kumaitian niya. Barang adda makasirpat kanyak at taga syudad. Ha? Nga ta? Dito'y kalye lapu-lapu tinakakitaan da iti rebelde. Isungaganad kayo. Yes, sir. At da kami akanayon itilikodan nyo. Bantayan tayo dagiti namnamaan tayo asarkan kan paglamanganda. Yes, sir. Kaslawan manan ni Diego. Napanan na kadimanan. Ni, awan mat ngagpaiso, sir. Ang mga no simyasi, idi imunag tayo dito'y kalye lapo-lapo. Nagloko na Diego. Nabayag akayat na ti agbalin a platoon leader.
Ngam di namat saysayatan ti aramid na. Bayan nyo, sir. At danto inton madamdama dayjay. At datan dito syudad, inta ijay kalye lapo-lapo. Ijay ti boarding house ti gayem ko. Sigurado ka di nga dabakan ti ijay? Pumanaw di gayem ko, taagawid ijay lugar da. Mabakan dyan ka no ti silad na. Inta nga ruden, ang mga no da makauna. Binilin ko di gayem ko, adata timang sublat iti silad na. Amamom ka di ti landlady? Nakita, hindi na panak pimasyar iti na minsan iti gayem ko. Ay, nasayaat nga rod no kasta. Napanan ka di balasang mo, kantigayim na abalasang. Mapanda ka no agbirok iti trabaho da ijay syudad. Di da ka di mabuteng amapan ijay syudad. Saan ka di anagulo itan ijay? Day tati imbaga ti kabagyak nga adda ijay syudad. Linapdak ngam dinak matintaltalag. Agbirok ka no iti napintas agasat na ijay syudad. Ay, ang mga no imbis amayat agasat, ngam gasat amalas ti masapulan na ijay. Kaadwan na ti agtutubo ama isagmak ijay. Saan kumamat Takasimat ti anak ko. Mapan ka kadimat ijay? Una, nga mapagbiitak laan. Saan ka di alinapdam ti anak mo ako nam? Wen nga road, ngam impapilit na matinagpasyudad. Ay, kaadwan na ngamin amang ipapilit iti kaikayat na kat maisagmak. Nakapanaw ka din tigayam ko, nana? Kapampanaw na, tagdardaras ka now. Da kayo ka di timbaga na sumublat iti pinanawan na asiled. O nana, nagtulag kami ngamin ano pumanaw, da kami itigayam ko ti sumukat. Sige balasang ko, inkay kitaan ng tisiled do kayat yo. Nakita ko, nana, taimayak idi adapay tigayam ko. Kasta ka de. Malaing kayo nga rudan, taitarimaan yun dagiti gargarot yu ijay. Agyaman kami, nana. O sige, in kami nga rudan. Ay, mabit man laang balasang ko. Estudyante kayo ka de. Saan, nana? Agbirok kami iti trabaho mi. Ay, husto. Agbirbirok di kabsat ko iti servidora iti restaurant na. At dapay catering service na. Agpaiso ka di, nana? Sa dino abanda? Iti pungto daytoy akalye. Ada ka iluklok at a restaurant ijay. Sige, idisuta pa'y dagiti gargarot ta. Tayin takitaan di bagbagatilan lady. Ang mga nod na makauna. Sige, ibati tangarudan. Tamapanta iti imbaga ni nana si Lina. Si Lina gayam tinagantilan lady ta. Nagsingpot samatan niya. Kastamad ti ko na tigayim ko. Nalakakano akasarsarita. Sapay ko mga ron. Tadapay bakante iti bagbagana a restaurant. Sapay ko tamaswertyan ta. Sapay ti kakaiso na akwartata. Kat intad na akas pauna iti boarding house. Imbagket di ata saan unay anangin na ti sinublat ta asiled ti gayam mo. Oh, Diego. Di matladawan ti asawam tikit kitam dita cellphone mo. No da makita ka kayong ingas na iti destino tayo. Saan ko apakawanen? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Anya ko matibasol na, ta saan mo apakawanen ako nam? Ti kayat ko asawan, masapol nga aglabas iti dakulap ko. Babaiyam? Anya ko eh. Masapol nga iparano ti kinataar. Saan kumamatakas ta, Diego? Maasi ka kadag iti babae. Ubing ka ba eh? Ngem nagadun ti putot mo, apanay inauna. Sana bali tay malada kanya kanataar. Ngem ti saludsod. Amin da ka di, kat ikikam iti sustento? Ako Jakmat na mo, ti ayanda. Iso nga uray ambisyon mo ti agbalin a Platon leader. Day ta ugalim ti manglaplaped. Ha? Naimbaglaangan. Tawan ti agreklamo kadag iti higher ups tayo. Nalawa magday ka restaurant.
Imbaglakit din ta nakastrata ka servidora. Agawaan ta ti mangpunas kadagiti lamisaan. Madamdama, ado kano ti umay mangan ditoy. Ada kano pa'y soldado nga umay mangan ditoy. Dakkel ka na ti sweldo ti soldado. Apay ko mano dakkel, nariga ti biag ti soldado. Kasla nakakali ti may saasaka na. Ngam, numaawanan gasat. Dakkel ti maala ti pamilya na. Ay, no siya, jak kayak ti mabalo adagos. Ngam no iso ti gasat. Awan mabalin. Ay, ada ko masoldado ang mailawan kanya. Ay, awan lak di mo sasawan. Daytan, ti kunada arupat kwarta. Uray anya ditan, basta adda magimulak no siya. Adda ma ito da break. Mabalin nyo ti rumwar. Nga magsubli kayong tlaadagos dito kampo. Daytati ka na yung uray mi, sir. Ngam saan kayong agkambante. Agridam kayo latta. Tadi tayo amuda iti kabusor. Tigagdanag, sir. Kanayon kami nakasagana. Sana basta agpasyar ti aramidin nyo. Agsipot kayo, kadagiti nakadidilaw titignay na. Wen, sir. Idaulwak dagiti kakadwak. Tigagdanag. Uy, makitam ka di dagiti umunod. Soldado man. Uy nga rod, nagtagi armas da. Maganda nga ta? Alangan mo may dalangag tugaw. Asit gak man dinatal. Damagak no anya ti order da. Sige, tamapanak mo't iti ayan dagiti daduma. No manganda amin, medyo ado ti Serbian tayo. O di nasaya at tapno ado ti customer tayo. Makitam ka diti umasitag kapalasang dito ehentara ni saan? Wow, nagpintas. Kurso na halat. Pre, puwera ti kayong ingas ni bakat ko, ha? Saan ka di ngayon bagak? Ano kayong ingas ni bakat ko? Saan ko apakawanan? Ipabusoy mon kanyak. Tadamot na asawang. Agarem tado, ha? Kat no sino ti kayat nakadata? Iso tinaswerte. Apay ngamin nga agarem kapaylaeng. Katadda na asawang. Di ka nagdamag. Adaytan. Sir, ati ti menubok. Oh, dahito iti order ko. Ading anapintas. Da kayo, sir. Anya mo ti order yo? Agpada kami langan iti order, miss. Okay, sir. Sige nga, Rod. Ano sa nyo ba si ti Aguray, ha? Kaingas laon iti asawak. Magpintas. Kaasyam kumamot day ta babae. Saan mo kumanga inayon kadagiti pinagsangit mon? Ipasigurado kan ka. Agtinagday ta babae kadagiti dakulap ko. Apay asabali ti isang mo? Nataerdi may sa asoldado. Di ka sa umitay? Medyo nataangan mo. Amangan o da asawa na. Sigurado nga ado ti kwartana day jay. Uray ado ti kwartana, no adda asawa na. Masapul nga agpraktikal tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta adda kwartana? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sigurado nga ado ti kwartana day jay. Uray ado ti kwartana, no addamat asawa na. Masapul nga agpraktikal tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta adda kwartana? No iso ti pakaginawaan iti rigat. Ngam saan kayo mo't unay ang marigrigat Tadamat daga agam gamulwan nyo. Ay, nagrigat nagtrabaho iti daga. Diyak maanusan. Ngam saan anasaya at nga agbalin ka akabit ti adda asawa na. Ay, nagadud itang akabit. Ngam basol dayta, tamay kaniwas iti lintag ti tao, kan lintag ti Diyos. Mabalin ka di man na rumor kami, sir. Nurumwar kayo, saan apasyar ti makagapo. Ingkay agwanawan iti ayan ti pagserkan nga aggapo iti ruwar. Wen, sir. Sana pa ni?
Awan pa'y awag dagiti kakadwa itirwar. Masapul nga dalat takadwa ti tunggal maysa kada kayo. Awan ti agmay maysa. Tagitay ammo ti mapasamak. Yes, sir. Awan unay ti umadayo. Masapul nga adda kayo. Iti na ituding nga oras nga kaaddayo ditoy. Uy, adamanin tinatayra a soldado. Asit gak adapos. Hoy, saan mo matunay ng ipadlaw magagaran ka nung makita mo umay dito'y restaurant? Inak matladamagan no anya ti order na. Nung madlaw matunay, agdardaras ka mang sabat. Awan dakis na, friend. Amo matan ti ambisyon ko. Ti agbalin at taga-syudad. Kasano no saan at taga-syudad day ta soldado. Kantay ko nakon, amangan no da asawa na. No adda asawa, adamat mistress. Ay, saan anasaya ti agbalin a mistress? Ikagumaak ti agbalin anasaya at a mistress. Tapno siyak to, ti kay-kayat na. Ha? Mapanak iti syudad. Kaya't mo kadi mo ti sumurot kanyak. Anya ka ti aramidam ijay syudad. At dalamapan ko gatangan. Nalaklakang amin ijay ngam di taile. Kas lamapan matlaeng at ajay ngay pagplitem. Ngam makapasyarak mo ti ijay. Di mo kadi mapankitaan ti anak mo. Mapanak to no da kwartak. Awan pa'y ngamin kwartak ita. Sa dino kadi abanda ti ayan ti boarding house da aya. Ijay kano kalye lapo-lapo. Jak pa'y napnapan ijay. Ijay mo't abanda ti ayan ti kabagyak. Kasta kan eh. Sarong karak to ti anak ko. Inton adda kwartak. Talaga ka ding ipaypaysum nga arman ni Nicole as servidora? Mangkita man iti sa balay nga armam. Para kanyang lang ni Nicole. Saan ko man, bro? Kaasimot ni Nicole, kanti asawam. Apay kumakaasid Nagasat na kid di ata mairanod da iti kinataar ko. Ngam adun ababa iti naglabas kan ka. Nalipatam samatan. Adda batong balan iti dakulap ko no maipapan iti babae. Bro, para kanya kumalaangan ni Nicole. Di mo kadi madlawan na ragsak ni Nicole no makita nak. Sigurado akayat nak na ijay, bro. Ang mga si kugamanan, sa mo panawan. Saan siguro itan? Asawak to no adda tayo dito eh. Asawak mat ni Aida, into nagsubli tayo di lugar tayo. Kidawak man balasang ko, ano adda sa nga iliyo. Dito'y kumasalas, ti pang sa nga ilian nyo. Ay, wana na, matungpal ti pagayatan nyo. Ay, nasaya at nukasta. Nakitak ngamin ni Nicole ang nagpastrot iti sangaili na iti silidyo. Sapay, soldado. Ibagak to day takan kwa na, nana. Saan abale, do kabagyan nyo. Ngam do saan yung am-am mo, narigatan. Di tay am mo, no anya ti agda iti panunot da. Pudnot ako na yun, nana. Kan saan nga amin a soldado kat nasaya at ti kababalinda. Huwag balasang ko. Iso asaan kayo nga agtalag adagos kadakwada. Imbaga ni Nana Selena nga ijay kanusalas ti pangawatam iti sangaili. Kaya't nasawan, bantayan na kami iti sangaili. Di na kayo mat siguro bantayan. Nga may mayat ngamin nga agpayso no iti salas ti pang sangailyam saan nga iti silidta. Istrikto ka bakit? Saan ka di nga imbaga di agnagan iti Chris nga umay nakapasyara? Wan, ngam imbagak asan. Ni Diego ti kayat ko. Natataal. Ngam, kasla na singsingpot mo iti panagkitak ni Chris. Ngam nalaad mat nga rod. Saan ko ang kurso nada? Ngam, nasingsingpot. Saan apresko akas ka ni Diego? At ay bagakan ka. Ket pangasim, taidanon mo kini Nicole. Anya ka di dayjay. Apay asan asikat ti mangibaga. Kanayon mat ang makauna ngamin ni Diego no umay kami ditoy. O sige, ibagam ta do mga gak. Kat idanon konto kankwana inton makaawid kamin iti dagusmi. Ibagam, asaan ko mga aglawan kini Diego?
Adun ti putot ni Diego. Panay inauna. Kuna, kunket. Ngam, adda ka di legal nga asawa na? Adda. Aida tinagan na. Addan putot na kini Aida. Puwera dagiti putot na, iti agduduma a babae, iti amin apakay distinwan mi. Nataer nga minket, iso nga ado ti maayayo kan kwa na. Ngam saan nga amin anataer, ket makaayayo ti ugali na. Husto takunam, addamot na laad, amayat ti ugali na. Agpaysupay la ti atap ko, nga adda asawa dayjay a Diego. Nakaamamet. Pamadakis dala siguro. Ay da kano nga ron tinagan ti asawa na. Adda kano putot na. Puwera pa'y dagiti putot na kadagiti nagduduma a babae. Damagag tuman ken kuana. Masiguradok asaan apud no dagita. Sakbay apa isagmak ka, siguradon pa'y ti amin. Amang ano agpaysumot ti impadamag da kanyak. Aramidak met ti amin. Tapno siyak ti pangipaayan na iti amin nga atensyon na. Lipatam kit din, tagdan asawa na. Sayangan ano lipatak? Ay ayatak ni Diego, friend. Kayat mo asawan? Sinong bata mo? Saan pa'y matkit ni? Ngam awan papanan na, no di kasta. Oh, apay analiday ka. Ada ka di parikot, Chris? Indanon mo ka diti imbagakkan ka. Wan? Saan mat amamati ni Nicole? Kaawatan, nga agayat iti babaero agayem ko. Pag ko naamat nga agayat? No ti tao, kat di na makita ti madi nga aramid ti ay ayatan na. Kaawatan abulag daytoy, gapukan ayat. Bayam, padasak abagbagaan ti gayam ko. Tapno saan ang maisagmak? Ti dumag iti pamagbaga, nasaya ti pagbanagan na. Kasano nga rod no di natong palong ti pamagbaga? Agbabawin to, ngem naladawan ti amin. Anya ti makunamitan, bro. Masigurado kasumbatan na ko ni Nicole. Ay, addaman nga rod pagsangita mon. Inton mayalis tayo ti destino. Kas kaman lang ng panawan iti murang mo. Unay katamang panawan iti murang. Ala, saan ka nga agliday? Adumat dita ti babae, ha? Nasingpat matkit din ni Melba, kan napintas. Ay, katarma mo na, bro. No di ka pa'y lago na, iraman kon. Nalabas ka met? Apay nalabas ako na. Ibagbagak nga ro din nga gunay kan. No makita ti sa bali akadwa tayo. Ay sus, unaan da ka na. Naamma, kan nasingpat ni Melba. Agreedam tayo. Adda nakalap ti intelligence, nga adda kanu nalimod a grupo dagiti rebelde. Anya ti kayat dagita rebelde. Bumban tay sagat ida na, sir. Narigat mat abumbaan tayo latay da. Taado. Apay aya nga ipapilit mo nga adda asawa na. Awan ko naklangarudan. Aywan gayam. Nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamuan da iti lugar tayo nga adan kadedate mo. Ha? Ay, sigurado lakit di nga iwaras da jay abakat. Ama ano pagawidan data di na oras. Si kantumat nga men. Uray pagawidan data no di takayat. Maipapilit da ka di. Saan tan nga ubing? Tapno sumurot talat na iti kayat da? Imbag ta nasabat ka, Debra. Adanas kan ama amuam. Anya ka di dayta? Kasla importante. Nagapo ak iti syudad di Kalman. Nakitak di anak mo, nga damang salsalabay kan kuana. Apaya salsalabayon da. Masakit nga ta. Nasa lunat. Ti kayat ko asawan. Lalaki, ti kasinsin na labay na. Saan na ka di akadwa ni Melba? Awan matadakitak ni Melba. Isulaeng, kan ti lalaki, amang salsalabay kan kuana, tinakitak. Kaano ka kadimanen ama panijay ta umayak mamat? Ay, jak pa'y amo no kaano. Bayam, tainton mapanak. Ibagakkan ka, tagkuyog ta. Sige, inakaw, tagdardarasak. Adapay papanak. Ditakan.
Jesus! Sa baling haruden tinasarakan ti loko nga ubing. Ay na, mangibabaen. Agmay-may sa akan sa manon dita silidyaw, basang. Wan nga rod, nana. Napanmanan nagpasyar di gayam ko. Panagkita ket dakkel tinagbaetan ti edad da iti dayjay a lalaki. Ubing ni Nicole a maidilig ijay lalaki. Wan nga rod, nana. 50 atawon ti baet da. Ay, hawan mo't dit dakas na Tilaang maday, di na pa'y unay am-ambo day a soldado. Wan nga rod, nana. Day tati ibagbagak, ngam dinak matdenggan. Nataer ngamin kat day a soldado. Kaaduan na nataer kat kamatan dagiti babae. Iso nga rod, nana. Oray kuma, no awan asawa na. Agsagana kayo. Adda kanu nakastrak a rebelde. Adda nakakita, anagnada iti imburnal nga awan danom na. Sinurod na ti pagnanti danom, nung kasta agtodo. Sir, kan tayo kadin timburnal, sir? Man, move! Agsinuporta tayo. Basta agsinyasak. Agarudok tayo amapan kadag iti sinkholes. Ngagturong iti imburnal, iti sirok ti kalsada. Sigurado, ijay ti limod na pagpagnanda. Yes, sir. No iti sirok ti ayanda. Tinagantay la iti bomba. Awan ti agdardarasudos. Siguradon tayo pa nga umuna. Adulakid di ti madadala kalsada, no agdarasudos tayo. Matarimaan tumat lang, sir. Tapno maparmak dagita managdakdakas. Ala, dagiti napibilag nga armas ti alaan tayo. Sige! Man! Move! Ano dayjay? Rani ti paltog. Ay, sus, apo. Ang mga noda kalaban dagiti soldados. Saan unay nga adayo dito dayjay, ha? Ngam, apay akas launag ti daga ti ayan ti ranipak. Kasano ko mga unag tidaga? Kas lang arod na babaapas at ti ayan na. Ha? Ay, sus, may isag maktukat dagiti soldadon. Ikararag tangawan ko mati mapasamak kadakwada. Ni Diego ati ikararagang. Saan ko mamatakas ta, ha? Amin ko maamang isaksakit itigi mong ikararagan ta ida. Ay, dagitan tumay ama nagdakdakas. Ikararagan tamot ida. Asapay ko mata makapanunot da itinasayaat. Saan kat akinadakas? Nangag mo ka diti damag iti radyo? Ay, jakpay mat nagdingag iti radyo, taday naramid ko. Apay ka day. Adda ka no gubat ija igit ti syudad. Sus, pakawanam. Adayo ka di iti ayanda, Nicole. Asidagmat ija ayanda, timbaga ti radyo. Rinupak ka no. Disgrasya samot ti maganab ti anak ko iti syudad. Amangan pa'y no dinisgrasya ti nakita ka magsalsalabay kankwana Imbagak nga minasaanan amapan. Impapilit naman. Anya nga ita. Ay, jakpay kaya ti agpasyudad ka dagitoy. Ang mga numatamaan anak iti ko nadaan na yaw awan abala. Ay, narigatan. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mat? Ada ka dumat gubat dita. Apay adi ka pa'y laagawid. Saan mat aditoy ti ayan ti rinupak? Adayo kami, Nanang. Kasanaw no makadanon di tayan yaw. Agawid kayo kit din. Saan amabalin nga agawid kami, Nanang? Adda trabaho mi. Manumat lang ngay ti sweldo makaservidora. Pagbayad mo pa iti abang ti siledyaw. Ay, Nanang, saan kayo kadi nga agdanag? Agawid akto no agkasar kami iti kaayan-ayat ko. Agyan kanto ka di ditoy no at asawam? Ay, saan na? Nagrigat ti biyag di taaway. Di ka kadimabutan no at damanan rin nupak dita. Nanang, mabalin mi mat ti agpak ni. Nangag ko ti saritaan nyo kaninanang mo. Api nga imbagam nga agkasar kayo. Ay na, friend, awan papanan na no di agkalay sa kaminto. Apay, imbaga na ka di nga agkasar kayo? Saan ka di nga imbaga na laeng sakbay asinong batam? Kwa? Ibaganan to, tasyak kano ti ay-ayatan na. Saan kat ati pinututan na?
Sapay ko taiyawis na ti panagkasaryo, sakbay nga agsikog ka. Namin anon asimurot ka kenkwana iti hotel. Naragsak nga, no kasi nga agpa-share kami. Igatangan nakpay no adi ipagatang ko. Kasta tanabiit kayo pa'y. Ngaminton bumaybayag, amangan no saan ton. Ay nasaan ka kadi nga agduwa-duwa iti kaayan ayat ko. Mariknak ti panangipatag na kanyak. Agdan na kami kano, pangururayan mi iti panagkalay sa amin. Ado ti nagsanod a kalaban, sir. Kasta nga rod. Adda sekreto a tunnel iti ruwar ti syudad. Talaga alo ko dagi dyan managdakdakas. Plano da nga agawin ti syudad. Adda ka numang supsuporta kadakwada, anabilag a tao. Talaga managdakdakas dagita. Kaya't datagi kwa ti saan da ako kwa. Isungarod nga adda tayo, amang salaknib iti bukod tayo apagilyan. Pada tayo mat ida a Pilipino. Ngam sabali ti ugali da. Tagi kwa inda ti saan da ako kwa. Kumusta kayo ngay ngagkakadwa? Awan ka di tinadangran kada kayo? Awan. Addang amin iti unag ti imburnal dagiti kalaban. Imburnal? Apay nga iti pa'y imburnal? No sana pa nagtutudo, awan ti danom iti imburnal. Adda inaramid dagiti kabusor at tunnel iti unag ti imburnal. Kasano yun, amuan? Adda sibilyan ang nangitiktik kada kami. Nakita na ang naglibas dagiti kabusor. Kat nagturong da iti kabambantayan. Nasirib da. Ngam nasirsirib ti nakakita si Bilyan. Wen nga rod. Isumat lagayam akasla adayo ti ayan tiranipak. Ta iti gayam ngarab ti imburnal ti ayan nyo. Imbag nga rod. Tada nakatiktik katakwada. Kat ita, mabuteng dan ang magnapay iti imburnal. No saan ko napuntaan ti loudspeaker? Di tay ko manaduktalan. Ang nakarecord lang gayam, tiranipak ti paltog. Wen nga rod, sir. Nalaying iti kalukwan, dagiti managdakdakas. Kunak kilinupod nung armas dagiti agranipakan itay. Wen nga rod. Ingkabil dalagayam, tapno makalibas da. Kat inton maminsan, awagan tayo amin dagiti kakadwa. Tabantayan tayo amin nga exit points da. Gaburan tayo kat kung maamin ida na mabalin. Tapno mapupok da iti unag. Ammo da nga ammo tayon ti sikreto da. Saan da siguron nga ulitan ti sumrak ijay? Agsabada kan patay, no mo nagdapay. Agalerto kayo kakadwa. Adda kano kakadwa dagiti naglibas ama nagdakdakas. Kat nagwaras da kano. Manan, kasano nga ta agibusan dagiti ama nagdakdakas. Ala, agsagana tayo kit din. Mapalaban tayo manan. Anya kat dagita na tattao. Awan ti mabalin tayo. Dahit ati sinapataan tayo. Timang salaknib, iti umili. Dahito yung matirigat na iti trabaho tayo. Iti anyaman nga oras. Bala ti intay sarangten. Sana bale. Adda umay akakadwa tayo. Ado kanun dagiti managdakdakas. Nabayag siguron dagita ditoy. Saan dala siguro ang nagpadpadlaw? Madlaw mo kadi dagiti babasit asabali a flag, ana iwagayway iti agduduma at tawa iti pasdag, iti asidag? Anya ti kayat asawan daytoy. Diyak maawatan. Amang ano dagiti kalaban dagiti soldado ti adda iti unag. Ha? Anya ti aramidan ta? Ada kanyak ti contact number ni Chris. Iyawag ko man tapno ang muda. Kabusor ka din tinangiwagayway? Nalabit. Flag ti rebelde siguro dagita. Nalabit akayat na nga agawon ti pasdag. At daman nga tan mapasamak arin no pa. Iyawag ko man no anya ti kunada. Amangan no rebelde nga agpaiso dagiti adda iti unag ti pasdag. O sige, agawa am nga ron. Hello, Melba. Nakaawag ka, Mat? Chris, kayo man kitaan dagiti babasit ana iwagayway a flag iti pasdag iti abay ti restaurant. Anya? Babasit a flag kunam? One, at the flag iti amin atawa. Saan matngarod a flag ti Pilipinas? Sige. Agyaman na kitinyawag mo. Anya nga di aramidan nyo?
Adda kakaduami nga umay mangkita iti imbagam. Numakumpirma a flag dagiti rebelde. Pumanaw kayon dita. Ha? Apay pumanaw kami, pay. Sigurado nga adda mapasamak a rinupak. Ha? Kasta ka di? O sige, ibagak ka dagiti kakaduak dito eh. Ala, yawag ko ken ka adagos. No rebelde dagiti adda di tapasdag. Anya ti imbaga ni Chris? Ada ka no umay mangkita. No flag dagiti rebelde, pumanaw tayo kano dito eh. Ah? Gubat ka di manan? Uwan ka no rebelde ti ada iti unag ti pasdag. Tinangiwagaywa iti sabali a flag. Ay, kastoy gayam ti biyag ti soldado. Agsabada iti pagad, anyaman nga oras. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Yes, sir. Para magantayo na kita, kabusor. Nakasagana kami, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Wait, sir. Para magantayo na kita, kabusor. Nakasagana kami, sir. Umuna ka, Diego. Sufurtaran da ka. Bumalasin ko kay ti kalsada. Sumaruno kami. Wait, sir. Oh, adda kabusor ijay. Yeah! Sigamat ti sumaruno. Darasam. Well, sir. Agdiretso ak iti pader iti asidig ni Diego. Imbag tadada iti basement ang nagpaknyan tayo. Medyo nabayag tiranipak dagiti paltog. Adaan samot bomba, tanapig samot dun. Kasano nga tanno adda mapasamak ni Diego? Sapay do abulanan ajak nagsangaili. Ha? Kaya't mo asawan? Masikog ka, di kayo pa'y nagkalaysa? Wan nga rod. Kunak no sa anak pa'y ngagsikog. Ay, day takot tay kunak. Di mo kumainuray ang nagkalaysa kayo, sakbay anak idan na ka. Nalpasan ti amin. Saanan ang may babawi? Di may sakanton nga inangawan asawa na. Kasanon no agpaysong adagayam asawa ni Diego. Anya? Ay, madamaman gayam mo ti rinupak ijay syudad. Nakaamuam? Kasta tinyos iti radyaw. Ado ka no ti rebildi ijay. Kaya't da ka nung agawon ti syudad. Ay, kasano nga tati anak kon? Kas dala siguro marabutit nga aglemlemang iti abot. Ay, napantumot nga min ijay. No dim ngaglako makanyak. Sapay soldadon sa mo ti kaayan-ayat na. Soldado? Imbaga, no adda mabalin apagyan ang daaday da mairaman. Kasano no simurot iti soldado kat nairaman? Ay, nasaan kumamata? Ay, nailiklik iti trabaho dito'y away. Ngam riribok mat tinapanan na. Imbagta daday ti basement ti balay ko. Kasanungay do awan. Uwan nga rod nana. Imbaglaangan tawan nakastrek a rebelde dito'y. Tidakas, no agbayag day to arin lupak. Kasano no maibusti abasto tayaw. Sapay awan pa'y kuryente, nana. Natamaan sa mo tilinya tayo. Ay, lakit di abalasang ko. Ay, no maibos ti kakaisuna kandila tayo. Kasano tayo pa yan? No apay mo't ngamin dagita rebelde, No nya launay ti kayat da dagita. May ramraman tayo pa'y kitden, sibilyan. Kasano kami pa ngayon makaawid ijay lugar mi, nana. Ay, ang mga naawan pa'y makabiyahe balasang ko. Tamadama ti rinupak. Ado ka nung amin tinakastrak a rebelde dito, oy. Imbaglaangan, nana. Tawan ti imay dito'y balayo. Ayan ni Diego. Apay ajak makita. Saan nga ta akimuyog kadag iti daduma akakadwa? Idi nagtataray tayo, Commander? Kumlam ka! Ada mo ba? Agpatulitan iti babang! Tantanitan, sir. Imbagta na si Putak. Imbagtasan abimtak adagos.
Ayan nga ta ni Diego. Di na nga ta nasiputan tinagturungan taytay. Padasan ta sublihan. No agkalma ti putukan. Ay, padasak nga awagan ti cellphone na. Agawa ama. Delikadon dito ehenta. Apeng ang tip-tip tayo ti barukong ko. Ang mga no at damot ipasimudaag day ta panagtibayong balasang ko. Kasta nga tanana. Asino tinalagip mo adagos, idi nagtibayo ka. Ti ama ti sikog ko, nana. Adda nga tadakas pasamak na. Ay, di tay ammo. Ngam ko na ada. Ano asino kano ti malagip mo, no kasjay nga agtibayo ti barukong mo. Adda iti paggad, kasta ka di, nana. Ay, no saan apagsayaatan? Amang ano, pagdaksan, balasang ko. Sapay ko matapagsayaatan nga rod ti itdan to'y panagtibayo ti barukong ko, nana. Naawagam ka din ni Diego. Agriring ti cellphone na. Ngam saan mata sumungbat, sir? Sige. Suportaran ka. Aging ga makadanon kay ti pader. Kalpasan na. Suportaran nakmat. Taumayak mat. Sige, sir. Tumaraya kun. Sumaruno ka maten! Sumaruno ak matan. Naimbagtasan ka na tamaan, sir. May sapay ang black titarayenta. Ag sinuporta tamanan. Barang makita ta ni Diego. Sige, sir. Umuna akmanan ijay. Agtultuloy ka di pa'y tirinupak. Uwan ka no. Pasaray ag pipinaltog da. Intun kwan, sumardeng. Ado ka di dagita rebelde. Anya ka di ti panggap da. Tamakirangit da pa'y. Saan ka no pa'y nga ammo ti bilang da? Tada da iti uneg ti agduduma apasdeg. Kaya't da nga agawon ti pasdeg. Bumbaan da ka di ti pasdeg nga yan da. Kapilitan akasta no di da pa'y la sumukaw. May raman tukit din dagiti sibilyan. Ti anak ko launay. Ay, nagpaknida mo siguro na. No awan la katribil di anapan iti pagigyanan da abalay. Malisyam ayat ti bomba. Di namat amo apilyen ti rebelde kan sibilyan. Saan damat abasta bombaan no awan rebelde? Sir, ni Diego. Dara-dara. Adda tama na, sir. Sige, ipanta iti natalgad a lugar. Katagasan tati sugat na. Di ta maipanadagos iti pagagasan. Taado dagiti kabuksor. Napukaw na tipuot na, sir. Ado tinagsayasay adara na. Tulungan na ka. Ta first aidan ta ni Diego. Yes, sir. Naot ti sugat ko. Gapsuta ka. Ikanda ka pa iti agas, apangontra iti utot. Di mo unay marik na ti sakit. Atoy. Sige, tumaram da ito eh. Kasano da ito yan? Agapsuta ka. Di mo't mabalin nga ipanta ka iti pagagasan. Adupay ti kabusor iti aglawlaw. At adda maisagmak tayo. Nurumwar tayo dito'y naglimangan tayo. Ang mga namaadasan na kiti dara. Aganos ka pa eh. Inton sumipnet. Sigurado ang makarwar tayo dito'y. Nakaturugan ni Diego, sir. Napusyawan. Gaputado tinagsayasay adara na. Imawag ak matan iti medics. Barang addada inton madamdama. Imbagak matan ti lokasyon tayo. Sapay la kumataw may daadagos. Dua asaka na tinatamaan. Delikadon ti kasasaan na. Ngamawan maaramidyan ta. Madlaw kumat day ta, sir. Narapet tang agpaiso dagiti tama na. Ngam agsaysayasay lata ti dara na. Kaasimat ni Diego. Kasanon ti pamilya na. Wan nga rod, sir. Makapuutan ni Diego. Imbaglakit din, tayo may adagos dagiti medics. Nakadanon tayo dito ospital. Kaasimat ni Diego. Nadangran dagiti saka na. Kat masapol ang maputad. Kasta ti imbaga ti doktor, sir? Inawagan dan ti asawa na. Tapno da mga sikaskon kwa na. Umay kadipay dito iti asawa na? Bueno, ijeton ospital apakayakaran ni Diego ti papanan na.
Agsasabat nanto iti ospital, apakaiyakaran ni Diego. Kaasimat ni Diego. Saanen ang makasubli a soldado? Tamaputi den dagiti saka na. Ipaglaangan ta nagsanod dagiti rebelde. Makasubli tayo matlang iti sigod at trabaho tayo. Ngam-apay nga awan man lati awag ni Diego. Amangan no makumikum da pailaan. Hindi man la umawag. Tapno amok na ti kasasaan na. Amo na ka di amasikog ka? Saan ta sorpresa ako ma. Naibaga na nga agkalay sa kami. Ngamti sa ludsod, apay nga rod adi na ka man laawagan. Barang umaydan to inton manglukat ti restaurant. Manglukat tayo kano, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Oh, kumusta? Apay nga awan ni Diego. Bambantayan ti asawa na iti ospital. Ha? Ospital? Anya ti napasamak kan kwa na? Napaltugan ti dua saka na. Kat pinutid dan. Ha? Ay, kaasimat nga rod no kasta. Pudno nga rod nga adda kasamyento na. Wen man, iso tinawagan ti opisina mi. Kat iso ti mangbambantay itakin ni Diego. Sapay ni namnaman ni Nicole nga ikalaysa ni Diego. Kasano ko mga ikalaysa na. Kat adda lang nga roden asawa na. Ayan ka din ni Nicole. Sana simrak. Maditibagi na. Taaginaw ngamin. Anya? Aginaw? Imbagak mat ngamin kan kwa na. Nga dan asawa ni Diego. Saan ka kumamakmaklat iti ibagak ha? Pakiredom kumatipakinakam mo. Anya date na, ibagamon. Imay ngamin ni Chris iti restaurant. Imbaga na anapaltugan kano ti saka ni Diego. Kat impanda iti ospital. Anya, sa dino nga ospital tamapana. Saan ka kano amabalin amapan ijay? Taadda ijay di asawa na. Inawagan kano ti opisina. Anya, apay asaan na siya tinawagan da? Agsipod ta ti kasamyento ti asino man asoldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak kadakwada. Kat, kumustan ti kasasaan ni Diego? Saan ka nun ang makasubli ka soldado? Tanaputo den dagiti dua asaka na. Timot kasamyento na ti mangawat iti benepisyo, gapo iti napasamak ka ni Diego. Anya, kat siya, kasanong Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ti kasamyento ti asino man a soldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak iti soldado. Kat, kumusta ni Diego? Saan na makasubli ka soldado? Tanaputod dagiti do asaka na. Timat kasamyento ti mangawat iti benepisyo, gapu iti napasamak ka ni Diego. Anya, katsyak, kasano akon? Ay, sapay masikog kan. Aganak kaabalasa. Masapul asan ang mapaay ti ambisyon ko nga agnaad iti syudad. Anya nga ro ti aramidam? Kasano na aganak kan? Di kapilitan nga agawid kan iti lugar tayo. Sigurado nga gungot dagiti dadakkel ko. No maamuan dati kasasaad ko. Anya ka di ti pampanunutan. Naliday ka man. Malagip ko ni Diego. Dito'y kami anang kita. Inarapaap ko ang babaan kan ko na. Agnaadak dito'y syudad. Naman niya tinapasama. At damat gayam asawa tiyawanan bain alalaki. Madingamin, no agaramat ka iti sabali at tao, tapno magunod mo ti ambisyon mo. Uray anya a pamuspusan, aramida. Saan ka dingad-adda na isagmak ka? Nagsikog ka, adi na oras. Awanan bain ngamin daya, Diego. Mga ramatak manan iti sabali.
napod ng samat ni Chris kanya. Anya? Aramata manan ni Chris? Apay kit dinasaan. Saan kumamot ni Chris? Kasingpot ni Chris. Anya? Apay analiday ka balasang ko. Kunang amin ni Nicole, nga aramatan naman ni Chris, tapno magunod na ti ambisyon na, nana. Apay nga rod amalidayan ka. Adda ken ni Chris dayta, no paaramat ken kwa na. Diyak namin kaya ta maisagmak ni Chris, nana. Kasla maawat ako, no apay adi mo kaya't maisagmak ni Chris, balasag ko. Anya ka diti amuyo ang makagapo, nana. Agayat ka ken ni Chris, balasang ko. Ha? Saan mo't nana? No isakit mo ti may sa tao. Kaawatan nga addarik nam ken kuana. Mapanak ijay syudad. Kaya't mo ka diti sumurot kanyak. Kaano ka kadi amapan? Umayak mamad. Saan mat ngamin nga agawid dya anak ko? Enton bigat. Masapa tapno makadanon tadagos. Alaman nga rod, tay nakmangala itinatag. Taimbag lang nga ipasabat kumat ijay. Sana bale, tain tudo kanyak ni Nicole ti boarding house da. Green ti pintor na. Padasag ka pagawidan. Makapadanag mat no at damadama ga rin no upak. Saan mat kadi akanayon nga adda rin no pak ijay. Ne, da kayo matgayam, nana. Imbag man ta nakaumay kayo dito syudad. Wen balasang ko. Ayan ka din ni Nicole? Aday di silid mi, nana. Nakaidda. Madmadi samot ti bagina. Agurigor ka di ti anak ko, basang? Saan, nana? Ala, umay kayo tamapan tayo iti ayan na. Alaman nga rod. Mailiwak pa ikat kan kuanan. Sino ka diti kadwayo nga imay dito Ay, ni Mara. Ngam ada ka no papanan na. Insuro na laeng dito sa napanmat laeng ija papanan na. Umay kayo nga rodan. Tamapan tayo iti silid mi, nana. Nanang, asino ti kadwayong imay dito Kasano nga amuyo dito Insuro ni Mara. Ada ka dirikrik na, tanakailad ka mat? Ay, awan nanang. Nabanugak la siguro. Tanagmalmalumak ang nakatakder iji restaurant. Agawid talaangan, tapno saan ka nga agmalmalam ang nakatakder. Diyak kayat ijay away nanang. Kayat ko dito syudad. Apay ka di adi mo kayat ijay. Katawan mo't unay adu at trabahom. Awan ti pagsweldoan ijay, nanang. Awan makukwarta. No kayat mo ti kwarta, ingka makitang dana. Ay, diyak kayat yagmalmalam nga agkainaran, nanang. Debra, agawid ta ka din ijay away? Di mo matkadwa ni Nicole. Kunak man no yawid maun. Saan namat akayat ti agawid ijay away? Kayat na kano dito Di kinawan siguro ti pagswelduan ti saan na pangayatan ijay lugar tayaw. Day tamat ti rason na. Saan kumat nga rod mapilit? Anya pa'y ngay. Inta nga roda ijay terminal ti basa. Huwag na Kunak no mayawid ko ti anak ko. Saan mat? Kat umay kantumanan dito'y syudad nga umiliw kan kwa na. Ay, anya pa'y ngay, no di kasta. Saan akas idi, anakahitan alert tayo. Mabalinan ti rumwar. Basta saan nga itirwar ti syudad. Intamamat mang restaurant, sir? Iti restaurant, akanayon yung apapanan idi kan ni Diego? Wen, sir. Sir Patak man jay may sa servidora ijay. Nasingpad kan napintas. Ikagumaam nga ruda, barang makaasawa ka maten. Tapno adda pakidayaan. No kaya't naklakit di, may sakan to aninong sir. Ariglado, di talaga yam. Uray tumulong ak pa iti gastos. Nagmayatan nga no kasta, sir. Adamang tulong kanyak iti gastos. Isu nga ikagumaam.
Nabayag basit, adi ka imay dito restaurant. O sige, agtugaw kayo. O, adi ti menubok. Agyaman kami. Awan ang yaman na, sir. Oh, Chris, kumusta ka? Kastoy lata. Kumusta ka mat, Nicole? Kastilat naman. Itataawanan ti rebelde. Mayalis kayo kadimanan iti destino? Urayan mi, noan niya ti order iti nga to. No awan ti order, dito'y kami pa'y. Nasaya at matnogyan kayo pa'y dito'y. Nataltalgad mat na ang ti syudad, no da kayo asoldado. Kaya't yo ka diti ka dami? Permian, kasano kami kumano awan kayo? Tinagi kwa siguro dagiti rebelde ti daduma apasda. Diyak makita ni Melba Ayan na ka di. Tumultulong iti kusina. Nagbakasyon nga mintay kusinero. Amom ka di, nga idi adda ka diti kusina, imay da Chris. Kasta ka di? Sika tinagserbi ka dakwada? Una, penayaban na. Ay na, nagragsak pa'y amakisarsarita kanya. Barang iso ti pakabuklan ti ambisyon ko. Apay ayang aramidam nga abalbalay ti ayat, gapo iti ambisyon mo. Siyempre, tapno matungpal ti ambisyon ko, ti arapaap ko. Imo na, naisagma ka ni Diego. Masikog ka pa yan. Saanan ita? Apa yan? Kanayan ka matang nga aguyak. Apay nga min adi ka mapanagpa-doktor. Ay, adayo pa'y itibagis na itinuuyak. Nakalang abakla siguro iti agdudo mga asok, idi at darino pa. Imbagadamat nga min idi nga agmas tayo. Di ka mat nagmas. Ay, masikuranak nga rod, akanayon anakamas. Hello, Diego. Kumusta kan? Kastilata, bro. Nakatugaw iti wheelchair. Maladingita nakparakan ka, bro. Ngaman niya nga rod. Sana bale. Ta saan kayo umat nga agrigrigat iti pamilya? Well, magkindi. Ngam, dumalat ta. No kumpleto ti saka. Makapan ka iti kayat mga papanan. Wen matkit diya, bro. Kasano kayo matita, bro? Awanan dagiti rebelde. Idisimang pati reinforcement. Nagbutang damot laeng. Agyan kayo kadipay dita? Nalabit. Awan pa'y ngamin ti order iti nga to, nga umalis kamin. Kastapay, bro. Umawag ak tumanen. Bye. Oh, aldawan. Apay adi ka pala nakarubwat. Intan iti restaurant. Nagdagsan ti barokong ko. Aglaladot. Saan ka kadi asumrag? Barang makaumayak inton malam. Tani, marigata nakiti pa nagsikog ko. Uyak kan tumat namin nga uyak. Kaduan kan iti doktor. Iturog ko lang ito mayatan. O sige, maturog ka nga rudan. Tamapanak mo tan iti restaurant. O sige, taumayak inton malam. Ne, si kamot gayam dayta. Abay, Melba. Di na ka din mabigbig? Nakangato nga min ti basbasaam ang menu book. Nakalingad iti rupam. Punaklakit din no di na kon mabigbig. Nakapili ka din iti orderam? Wen, dahito man, no? Awan samat ni Nicole. Awan, kunana nga inton malum asumrat. Kastagayan. Mabalin ka diti umay pumasyar iti boarding house yun? Mabalin lata, Ada ijay ni Nicole. Di ka matsimrat itay. Umay ka no pumasyar ni Chris dito inton madamdama. Ha? Umay pumasya? Ay na, imbagman. Agsagana, tap na napintasak iti matang na. Sige, orayam nga rod. Nabanugak namin. O sige, taurayik ni Chris dito'y salas. Kumarkaron samot ay tauyak mo. Kan madlaw akimutong ka. Madlawan ta tiyan mo. Noon nga rod, saanan ang mailamang ti tiyan ko. Sapay sigod nga dabilbil ko. O sige, tama pa na kundi ta si Led.
Anya nga tanga oras ng umay ni Chris. Diyak mo no anya nga oras. Urayom latan. Imbag man tayo may kapimasyar dito yung boarding house, Chris. Apa yan? Imres ka, Met. May mayat kit di atap na sexy. Sexy ama si Kog? Anya nga tati kinaot na iti bulsana. Face mask. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di apa kay Ayab? Sige, tainak ayaban. Agyaman, nak. Nag-face mask kit din iti sangok, idinaguyag ka. Jaske, kaariyak na kaditi loko. Sinalbag day ta, Chris. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaudwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ayan ka din ni Melba. Mabalin ka di apa kay Ayab? Sige, tainak ayaban. Agyaman, nak. Nag-face mask kit din iti sangok, idinaguya ka. Jaske, kaariyak na kaditi loko. Sinalbag day takis. Adan to aldaw mo kanyak. Inton kon, saan kon nga inay ayaban ni Melba? Hay, surun kon! Ni, ada ka mo dun. Awan ka di pa di sa nga ilim? Salbag da ya Cristobal. Awan mat, saan nga imay? Ni, kunanamat nga umay. Ang mga no adala ang nakataktakan na. Hay, uray saan ko ang makikita da ya Cristobal? Awan na sakit abakrang ko, ha? Ada ka di bason na kan ka? Apay akasaron mo di tao. Diyak kayat akasangot ilaad a tao. Saan mo't unay analaad di tao? Nagsingpot tupay. Agin sisingpot ano adda kayat na. Anyangay ti amok, ha? Manipod nagbalin a customer iti restaurant. Awan pa'y nakitak amading aramid na. Diyak amoken kwa na. Nay, agmay-may saka ba't dito'y salas, Barok? Awan ka di damel ba? Napaninayaban ni Nicole. Ngayon, awan matanan na. Sige, tasya akong timapan mangayab ka ni Melba. Adda itayon, nakitak asimbang pot. Agyaman na na. Itay pa'y ngamin anapan inayaban ni Nicole. Aguray ka laang di tabarok. Madamdama, umayon dayjay. Nana. Madamag kumanlayang. Adda ka di sakit ni Nicole? Ay na, manipo, jerinupak ti rebelde kon soldado. Nang rugin dayjay barok. No kasta, nabayagan dayjay nga uyak na. Wun barok. Di namot ngamin kaya ti mapanagpakita iti doktor. Melba, ilukat mo madiri daw ti silidyo. Mabit lang, Nana. Anya ka diti maipay ko, Nana? Itaypay ni Chris di tasalas. Apay adi ka rumwar. Ha? Ni, adamot itay ni Nicole di tarwar, Nana. Di na ka di nakita? Saan mo't kat ani Nicole ti sarungkaran na? Sika. Ha? Imbaga na ka di, Nana? Ti amok kat ni Nicole ti sarungkaran na. Imbaw na ka no ni Nicole ang mga yabkan ka. Saan ka di nga imbaga ni Nicole? Saan mo't, Nana? Awan imbagbaga na. Ay, rumwar kakit di ditan. Itaypay nga agururay jay tao, di tasalas. Kunak no ni Nicole ti pasyaram ako nam. Iso nga imbagak mo't kankwana. Imbagak ka di, ani Nicole ti sarungkara. Sakbay nga imbagam nga umay ka sumarungkar. Ni Nicole pa'y ti dinamag mo itay iji restaurant. Dinamag ko laang ni Nicole. Tanadlaw ko akanayon alumangan iti trabaho na.
Kanayon nga rod ang maulaw, kan agkakapsot, sa aglaladot pa'y. Alo kuyam nga agpa-doktor. Ang mga noan niya daytan. Masiguradok ano si katimang ibaga amapan kayo iti doktor, naparpartak pa'y ngam alas 4. Wanan na kaadagos. Narigatan. Ang mga no ibaga na, asyak ti ama ti sikog na. Melba, mabalin ka din ngayon ta matagpasyar kalpasan ti trabaho. Ha? Sa dino ko matipagpasyaran ta? Sika ti agpili no sa dino. Noan niya ti kayat mo. Kayat ko maten. Kayat mo ka di tawisak mat ni Nicole? Ang mga no kumaro ti angkit na. Makabasol tapay. Apay ngay nga ibagam nga adda angkit na. Doktor ka kadi? Saan ka di nga angkit ti awag da iti kasjay? Kanayon nga aguya? Saan tayo pa'y nga amunoan niya dayjay? Imbag no mapanagpakita iti doktor, tapno maamuan tayo, noan niya ti sakit na. Basta, intag pa siya, kalpasan ti trabaho. O may kasukunan dito eh. Sige, matungpal ti kalikagom mo. Agyaman na, Melba. Sumbatan nakmatan na, Melba. Napudnuakin ka. Saan ka di ani Nicole ti ayayatam? Iso nga minti mo na nakita kidi. Ngam, si kagayam ti talagang ay ayatak. Di nakadilukwan? Akas iti panangloko ni Diego kani Nicole? Nusong batan nak, agkalaysata. Sakbay amayalis kami iti destino. Ha? Kalay sa adagos? Tapno mamati ka napudnuaken ka. No kayat mo, kasarita kung dagiti dadakil mo. Sige, sumbatan ka. Ngam saan tapay nagkalay sa adagos? Ha? Agpaiso ka di? Sumbatan na kon? Di ka kadi mamati? Pues, no saan ka mamati? Ibabawit na rin. Sana. Ay na, nakaragragsakak. Sinungbatan nakmatlaengan. Oh, kaano ti ipapanmi di balayo? Tapag sasaritaan tayong ti kalay sata. Aguray tapay iti sumagmamano abulan. Ha? Kasungsungbat ko pa'y laangkan ka? Agkalaysatan adagos? Hello, Diego. Kumusta kan? Hello, sir. Imbag tadidak pala nalipatan. Si Kamat. Mabalin ayamat ang malipatan da ka. Kat nabayag tayo nga nagkakadwa. At ang sakit na patag na ipadamag mo, sir. Dandanin sa mga asawa ni Chris. Di servidora nga agnagan iti Melba, ti kayan ayat na. Kasta ka di, sir. Idanon yung to, tikablaw ko, sir. Ariglado. Deta lang ti badamag ko ka. Bye. Kaano ka di man nanti ipapantay jay syudad? Kayat mo ka di man nanti agpasyudad? Wen ko ma, kailiw ko man nanti anak ko. Apag iso, mapanakinton bigat. Biag kuyog ta. Wen, tawan ka numatan ti bakbakan ni jay syudad. Wen, ta nakapanaw ka nun dagiti rebilde. Nasaya at mat, nakaamamak no kasjay nga da mapasamak arin nopak. Imbag tasaan nga amin apasdak kat sinarak dagiti rebilde. Dagiti laeng kursunada da apasdak ti sinarak da. Papalam ka di, malaman na. Ada date mi ka ni Chris, nga mabit kami laeng. Saan kami nga umyan iti papanan ni? Taka yun kin ni Chris? Sinong bata kon? Tanagdagulit mat ngamin. Kasta ka di? Ala, kumaro man ang tauyak mo. Madiday ta na. Ingkaagpakitan iti doktor. Mapanak to. Kasla ka na yun ang payang mabanog. Nabayag ngamin ang day ta nga uyak mo. Binaybay am tumat ngamin. Kimutong ka agam dakkel ti tiyan mo. Masikog ka? Pakawanan nanang. Masikugag ngagpaiso. Ay, karangganjang. Ayan ti amati sikog mo. May sasoldado nanang. Sa bali pa day tauyak mo. Ayan ti nakasikugkan ka. Adda asawa na nanang. Diyak nga minamong adda asawa na. Nagsagmakalakat nga rod.
Day tagad iti nasarakam dito'y syudad. Sorry, nanang. Didak ko manungtan. Ala, agsagana ka takaduan ka iti doktor. Ang mga dudakis pa iti mapasamakan ka. Anyat imbaga ti doktor a resulta ti x-ray. Adda ka no tama ti barak, nanang. Masapol ka no apres ko nga angin ti malangab ko. Kasapulan nga agawid ka ijay away. Tapres ko akanayon ti angin ijay. Awan ti polusyon. No mabalin, jak kaya ti agyan ijay away. No saan agapoy ti ambisyon mo? Saan ka nasikugan? Ken saan ka nadaan iti kasta sakit? Nakalang abak iti madi a chemical. Idi adda rin no pag ti rebelde kan soldado. No adda ka ija away. Awan kumadayta. Sapay nagad o ti reseta ti doktor nga agas. Naibaga ni boss iti restaurant, asumardeng kapay kano, aging gana adi ka makaanak kan maimbagan. Kaya't ni boss asumardeng ak nagtrabaho. Ladingitet, ngam kasta timbaga na. Amangan kano no pumanaw dagiti customer, no ada aguy-uyok iti restaurant. Kasta timbaga ni boss. Anya pa'y nga iti sarka kat masikugak matdan. Isingasing ko atap no maimbagan ka, agawid ka pa'y, tainton makaanak ka, di agsubli ka man nandito eh. Agbati ka dito'y syudan. Umay kaming tungot lang iti away, tatulagan min ti kalay sami ka ni Chris. Agkalay sa kayo, imbagman. Itatawa ng trabaho. Kapilitan nga agawid ka ijay away akasursurun mo. Kapilitan ananang. Tawan matan pagbiag ko dito eh. Tainikatdak matan iti trabaho. Kastamat nga biinanti ka sa saan mo. Gapo iti kinairresponsable miso akas ta tinagbanagam. Ay, agsubli ang matlaang iti away adim makalak. Imbag ijay, ta saan ka maisagmak? Inton makaanakak, agsubli ak matlaang dito'y syudad. Kat, ti anak mo, panawam ijay away? Agyaman na kada kayo amin, iti itadabunuyo iti kalay sami ka ni Chris. Agyaman kami amin kada kayo, kakabsat. Kablaawan kayo. Imbag ka pa'y Melba. Taingkalay sana ka ni Chris. Ay, agyan kayo kadi dito'y away tayo. Ada kanugatangan ni Chris abalay iti syudad. Kaya't masawan, addan to balayo ijay syudad. Kastamot ti ko na ni Chris. Agpaimbag ka ha. Ada pala ang uyok mo. Nagkasat kan. Kasta ako maamay. Kaya't ko ti maadaan iti balay ijay syudad. Apay analiday ka. Umapalak itigasat ni Melba nanang. Siyak tiim mo na nga inaram ni Chris. Ngam ni Diego ti sinong batak, gaputan na tataar. Inton maminsan, saan ka ngagdardarasudos? Gapula ang iti ambisyon mo, mga ramat ka iti tao. Ay sana nasaya at kasta. Itaan amiris ko adye tao asaan ko nga ingkab kabilangan. Isugayam ti husto ti aramid na. Sinayang mo ti gundaway. Si kagayam ti mo na nga inaram na, ngam inwalin mo may. Wan nga rod nanang. Kat jay pinili, sakit tinakam ti impaay na. Naamiris mo ka din, amade ti mang tagibasit. Ti away at tinagibasit mo, isumatlaang ti kamangam no at darigat mo. Ay, apalak tinasaya at agasat ti gayam ko. Nagsayang nga ambisyon, tasabali tinakagunod. Nupay kasta, agbalbaliw kan, para itinasaya at amasakbayan yo, itipas ngay munto.
Kayo mati masabat ko. Papananyo ka di. Agsubli kami iti syudad. Mapan mi kitaan di gatangan ni Chris Abalay. Kasta ka di. Kat, agsubli kayon to ka di pa'y dito eh. Una, mabalin ka di alipatan tinaggapuan. Uray matunoy ti anyaman ng ambisyon, saan latta mabalin alipatan tinagtaudan. Sumarungkar kaming tulat ta ditoy. Imbagpay kan kamel ba? Nasaya at tinagbanagam. Siyak nga ambisyosa. Awan nasaya at anagbanagak. Tamad iti aramid ko. Iso nga agbalbaliw akon. Para iti nasaya at to amasakbayan mi. Iti agbalin nga anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.